Sumoshi, tarākha ningshi, kala aja Long Longwui eina society wui eina kathāna rāzang kahaiya, kala yarui rākazik kahaiya saikorali shimkhurwui ringkaphā ningkashi phongshokda leiya. Aja ishi naongalāvana hithāda awui thak kakashung hi yarui katongawui katom khami, katongawui leishi khami manga eina hi kathā thak hi, thak hi kakashungnei, level hi kakashungnei kaji ava akha sāda i hāngngaiya. Kala ina ishi naongalāvali kapharā atamli, ishāwona awui aming Solimla da phokmiya. Ajava ishāwona seihā sāsanglaga aming phokmihai chi, sokhami chi limlāk haira, limphok haira kaji i shānkhuiya. Hachonthang hiwui stage, hiwui level li ana hithāda khuihaira kaji ina machukunga. Ina awo, nana ishi aruli, arunaoli nana aming phokmi hi khi kakhalat khala kaji ina khangahān atam tharan, awona, awo Taicheng chi mi kayākhanala theileira, Ukhrulli kachungkha pamma. Da awo Taichengna, ajiwui eina ishi nao, irunao Solim hi, a kapharāwui eina sokhami chi limlaga okthuihaoranu, ili hāda ili hānga. Aja ina ishāwowui, ana somida, ana seihā sāmida, naowui aming phokmihai chi, ajava sokhami chi limphok haira da i shānkhuiya. Chieina ngasotnaobing, kala ava avā ngarā, kala ojā ngarā saikora, iwui khangazan, iwui khavāt kayākha khalei vang eina, inaoli i full support masārarmana, kha thālala, aja hikathā level, hikathā thak kakashung hi, society wui kathāna kayākha, kala mi kachiva, jati makhaila, Meiteinaola, Pangalnaola, Mayangla, Tangkhulla, katongana leishimilaga, nao khani hili leishimilaga, support sākhami, katom khami, sinā lupā lan khuishok khami, kala matailāk eina seihā sākhami manga eina aja anina hikathā achievement hi samkaphangnei kaji, ava akha sāda i nathum katongali i ningkashi phongshokngaiya. Kala aja hili Sir Robert, katongana nao khaninala hāngshonnei, inala hāngngaiya. Iwui theithang khamei hiwui athum khangareo pong i khikha theithang khamei maleilākmanei. Kha naobingna hithāra, hithāra jilala, i mangshong thāda pamma. Kha Sir Robert na anili chichu milaga, aja rāshungda haokaphok eina aja rāshungda anina ana katom rāmida, anili katom rāmida, hithāda sākha phāra, hithāda sākha phāra da khavāt khangazan kayākhali hāngsangmilaga hithāda sākhami chivang Sir Robert li tarākha ningshiya. Kala hili organize sāmida khaleiya PPAUT vashi tarākha ningshichinga. Ashina katom michon shonna, khangazan chivang, lan khavāt chivang, kala khikhi khangateitei khavāt katongali ashina katom michingda khalei theilaga i ningshi, ishina khikha mamirarmana, kha thālala Varewui mataikhami sokhami hiwui association lila tāshungranu kajila hāngngaiya. Kala aruila polushitda leiya. Iwui khangazan, shimkhurwui khangazan chi hiyākha ngazanna, yaruinala katonga katheina. Kha hili, arui anina hi achievement samphanghaira da thaoki kaji maningmana, kha aniwui rārāda khalei mangāshongwui shongfa chili, mangāshongwui ot chili, mangā vāmeida sākhavai, seihālila katom milu, kala support la sāmilu, society, kala yarui katongali, hi ina ava akha sāda pongai, iwui khangazan khavāt, shimkhurwui khavāt, saikora chi, chieina naowui, anina mangāshong vāki kaji chi mararmana, kha nathum katongana support sākhami chivang i ava akha sāda i ningluma, nathum leiserda lei chi i phaninglaga i ningshi, shimkhurna khavāt khangazan kayākha leihaisālala, kala ithumna masāmirarsālala, nathum leiserda lei kaji phaninglaga ning hākkhuiya. Katongali seihāli phaningungmiluishitlu, kala katom miluishitlu kaji hi hānglaga masāmaka. Ningshi.